Chin a try pull di battery. And she cyaan find di right key, just nah pull. Weird. Mi try dem two, yeah, and it's not working fi mi. Yeah, hey, mi nah laugh with yuh. Mi not laughing. No, but no. Like, wah gwaan? No, there's some equation a go wrong, yuh know. Di lock start sleep. Wah happen? This man nah pass through and start. I invite himself in, yeah. Yeah. Let mi ask yuh something, Jim. Yuh encourage da bwoy. Rolling. Action. Look like this bredda have a knack fi just a pass through and stop. And a like invite himself in. Check. Tell mi something. Yuh and di bredda yah still inna something? I remember that. No, yuh still, yuh encourage a bwoy. Yeah. And a bwoy. Yeah. Yuh encourage a bwoy, yeah. Sorry. Rolling. From this bredda have a knack. Yeah. Fi just, yeah. Rolling. Action. This bredda yah come like him have a knack fi just a pass through and stop. And a like invite himself in. Jay, tell mi something. Yuh encourage da bredda yah. No bother wid it. Mi and Ratcliffe nuh nothing at all. Him reach inside deh because yuh lef di grille open. And it's yuh habit. If a did somebody fi hurt mi, mi woulda dead dat day deh. Rolling. Action. No bother wid it, George. Yuh go and lef di grille open. Sorry, deliver that again. Yuh do a breath pause before yuh do it. Like yuh go, "No bother wid it, George. No bother wid it, George." Just come up, yeah. Yeah. Don't try switch this, yuh know. But Ratcliffe a do inna di area. Ratcliffe a do round yah so. If him nuh get an invitation fi come up yah. Rolling. Action. No bother what? Don't bother try change this, yuh know. Alright. Or swing it on mi. Switch it. Yeah, yeah, gaslight. Exactly. Yeah, see my your big son and I'm alone. Boss. No, let mi tell him so, let mi tell him so. Hold on, hold on. Yuh have to go tell him now. I mean, I go tell him everything when him seh, him seh, "I'm gonna mix yuh up inna di cement up and side if him see yuh back up there." No, yuh might not want to go that far with it. Yuh might seh, di man seh, don't go pon him side. And that's why mi a ask yuh from earlier. Because him have picture of yuh up there pon him side. More than one. Yeah. And yuh can seh, him seh di next, him seh him a go ting deh. Him deh a go mek di law handle it. So yuh tell a lie now. Him seh him a go mek di law handle it. Mi a seh, Ratcliffe. Him nuh haffi do it himself. But remember seh him nuh haffi do it himself. So even if him seh so, him nuh haffi, yuh know. Right. A one law Ratcliffe know, law a di gun. Yeah, yeah, I see where yuh put that. House phone! Lucky! So mi want a very stern. It's like I said, yes, I think if yuh want smile back at death, dat a fi yuh problem. But if yuh want smile back at death, dat a your problem. Di issue mi have is it might come back pon mi too. And yuh walk away and go inna di kitchen. It's a very strong walkway. It's like I seh, if yuh want go dead, yuh can go dead, my brother. Hey, look at dem breakfast settings, yuh know. Cup soup on di block. I nuh get none a mine. I eat a morning. And don't throw camera deh, give mi half camera. I nuh ever do dem something. So, hold on, hold on. I never say thanks. Oh, yeah, yeah. Mi never forgive yuh. Give mi back. Someone seh thanks. Watch out. Thanks. Yeah, fool, yuh know. No, di 40 silver nuh youth. Oh. It a go inna mi saving pan. Yuh saving pan down deh? It a go on when mi a go out, it a go do everything deh. Big up who still use saving pan. And she seh man a broke it, yuh know. What? Yeah, mi nah broke it. Yuh nuh save money. Yuh nuh save money. Yuh nuh save money inna saving pan, bro. Yuh put dat somewhere secure where nobody nah look at it. Nobody nah go trouble it. Under yuh mattress. 'Cause nobody nah look. Silver under mattress, bro. So dat a go puff up di bed. Oh, it a puff up di bed. It a under di mattress. Silver. Silver all di saving pan, which one? The money itself. I would save money on that. One time put what, 170,000 under my mattress. No, dat a paper cash. It nuh matter. My mattress. Listen, mi save Silva enough time and one person always gone with it. That's why mi nuh call her name. Mi nuh afraid fi talk. Yuh tell mi bout this, so this is too long. Whisper. Remember we all tell dem serious lie deh pon mi. Yuh know, Chase, a dat yuh seh? A lie. Mi need fi tell truth fi a reason, bro. Only thing we a talk bout soup and how fi get soup fi mi headache. So how money come? Him lie. Mi tell yuh, people just Oh, God, wickedness can't done, yuh know. A lie, yeah.